I ni dod at fyfyrdod arall wrth i ni agosau at y Nadolig. Y ddau gymeriad fydd a'n sylw heddi fydd Elizabeth a Zacharias. Ond gawn ni ddechrau gydag arweddi. Arglwydd, wrth agosau at y Nadolig, ceisiwn baratoi'n hunain gan dderbyn nad gwyl o leini yw mis Rhagfyr, ond dathliad sydd yn oleuni nefol mewn byd tywyll. Llewyrcha arno mewn mhob gwedd o'n bywyd, ac yn arbennig wrth i ni fyfyrio ar dy air. Amen. I bwrpas i'n darllen, i ni'n troi at y bennod gyntaf o Efengyl Luc, ac yn aros gyda rhyw 3 clwstwr o adnodau, y 5 dros 25, 39 dros 45, ac yna adnod 67 hyd at 80. Mwy nag arfer, ond mi fyddan nhw gyd yn fendithiol o'i darllen unwaith yn rhagor. Mi roedd Elizabeth a Zacharias yn bobl ddiwiol, ac ystyr enw Elizabeth oedd ei bod yn addolwraig Duw, enw da. Roedd Zacharias yn un o ffeiriad y deml ac yn cael ei ystyried fel athro ac arweinydd yn ei plith. Tra'n gweini wrth yr allor, cafodd brofiad ysbrydol yn rhagfynegu genedigaeth mab iddo ef ac Elizabeth. Un a fydde'n cerdded o flaen yr arglwydd ac yn destun llawenydd i'w rieni. Roedd e'n oedrannus, a thi hwnt i oed beichiogi. Ond nid oedd yr hen broffwyd wedi derbyn hyn, a pha ryfedd. Aeth ynten fyd, a deallai Zacharias fod hynny'n gosb yn ei erbyn. Am fethu derbyn gair Duw o ener angel, a ddaeth ato. Cofiwn, mae Luc y meddyg oedd yn cofnodi'r hanes hwn. Geiriau ar anodd mair gydag ef yn ôl pob golwg. Derbyniodd ei heglurhad o'r mydandod, ac yn yr un modd, ac y derbyniodd fod mab Elizabeth wedi llamu yn ei chros pan ddaeth Mair i ymweld ei chyfeithiwr. Cawn ni'n atgoffa'n gyson nad iddew oedd Luc, ac nad oedd wedi tanellu unrhyw wedd o iddewig ar ei fywyd. Wrth gasglu'r deunyddiau hyn, roedd yn gwneud hynny'n wrthrychol ac yn onest, tra'n llunio ei efengyl. Eto, roedd yn derbyn fod Duw yn llefaru ym mhob modd, mwyn cyfathrebu'r gwirionedd dwyfol gyda'i wrandawyr. Wrth ganwys yr hanes hwn ar ddechrau'r efengyl yn cyfarch Theophilus, roedd am i bawb i bod fod rhai o bobl y deml wedi gorfod derbyn fod Duw yn un a argyhoeddodd pobl felly. Byddai'r sawl a ddarllena'r gwaith ac efalle'n amed i dwylledd a gwirionedd yr efengyl yn derbyn fod I ddewon cyn geni Iesu wedi ame, ond wedi dod I gredu a chael y llais I ddweud hynny mewn moliant ac mewn llawenydd. Nawr, anhawster yr hyn sydd yn anghrediniol yw tybied fod angen iddynt ddeall cyn derbyn, ac nad oes gwirionedd na phrofiad na allent ei ddirnad. Dyna ddywed pobl sydd ystyried eu hunain yn anghredinwyr. Roedd hi'n anodd credu bod y byd yn grwn tan profwyd hynny, a ffrind fod gwyddoniaeth o bob disgyblaeth yn gwneud synwyr nes iddo ddod yn real. Bu cyfraniadau Alexander Fleming wrth ddarganfod rhinwedd penicillin ac Alexander Bell
wrth ddyfeisio'r ffôn yn agor drysau chwyldroadol yn ei hymser. Sawl blwyddyn fydd cyn darganfod modd i amsugno plastig yn llwyr o'r môr, neu wenwyn o'r awyr. Tan hynny, bydd y sgeptigiad yn mynd i dweud na oes unrhyw beth yn debygol na phosib. Fel y dywedodd Thomas gynt, hyd nes y gwylaf ôl yr hoelion. Seeing is believing, medden nhw. Ath 30 o flynyddoedd hybio, cyn i Ioan Fedyddiwr dderbyn Iesu i lif yr Iorddonen, a'i drochi'n yr afon. Faint o'r tystion ar lan yr afon, welodd y nef yn agored, a cholomen yn disgyn ar ysgwydd Iesu. Byddai'r sgeptig a'r anghredadyn am ddweud mae'r rhith oedd y cyfan. Ond beth yw sail y rhagdib honno, feddech chi? Oni bai fod yr amheuwr yn dweud, hyd oni welaf ôl yr hoelion. Trawyd Sachareas yn fyd, yn dumbstruck. Boed yn gosb neu'n sioc. Ac ni all y sawl sy'n clywed yr efengyl a'i gwrthod ymresymu nad yw'r amhosibl dynol yn bosibl dwyfol. Gweld yr anweledig a wna plant Duw, ac fel Elizabeth a Sachareas, pa adwaith mwy gall person wneud ond moli a gorfoleddi. Hyn yw trigarydd calon ei Duw, fe ddaw ar wawryddydd o ddichod un plith. Yw'r adnod i ni ddarllen yn y bennod hon. Gan ni orffen gyda gar bach o weddi. Cyfaddefwn arglwydd ein bod yn cael ein rhywan hawster yn aml i dderbyn yr hyn nad ydym yn ei ddeall. Madde ni ein hamheuon ffôl. Wrth gofio hanes Elizabeth a Zacharias heddiw, diolchwn am drigarydd dy galon ac am fesur a llwyredd dy gariad yn Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.